Tuni hin thil dang dang tamtah sei ding um nante, kei jong, chapang ho hi, tabang chapang ho hi, mi gup ho vel hi, tutu hin haipi a hon kave suiyin hijongle, iti kahung kipat ipi ham ti chu, nidang phat dang ho tabang ahilou jeh in imacha hung seida ing kating. Ahivangin, hiche ho hi, hiche chapang ho kahin vetsui a pat hin, ken jong kachate bang bang in kagel in na, ken jong kachate bang bang, kasunga pen kachate bang bang kagel in, hiche a kona hin, minu mipa ichan gei a hahsatna anei a, minu mipan ichan gei lunggel anei ham ti hi, 100% vang kahepoi hijongle. Ichateu hi khatna kona khat kibang lou cheh hin. Khat gentheina jong, apao thei ho dinga ilung pohnatna jong chom, apao thei lou jongle pohnatna chom cheh kit. Tale, ipi ham, ale jongle ilunggel chom, aneo ho jong ilunggel chom, ipohnatna, iburden chu jat chom cheh ahin. Koimacha hi, ama a khuti hin, ama a hiti hin, kei a ajang jep in, kei a hi, ama a khu jang jep in, kei a hi gih dehset hin, ama a hiti hi jin, ama a numei hi jin, ajang kei a pasal hi jin, agih ti ding koimacha i um pouvin, ipohgih u hi kibang soh kei ahin. Agihna hi, achom cheh ahin, i insung dinmun, tale, i khosung dinmun, chutale, icha dinmun cheh a ipohgih inei soh kei uvin. I burden u hi kibang soh kei ahi ti hi amasapen in kaseidoh nom in. Hichea ding hin, amasapen in Bible chang khat kasimdoh nom in. Isaiah bung 41 chang 10. Kicha hih in, ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi. Kagaljona khutjet lama kadopsang ding nahi. Athutheng simdoh chu Pathen in eimalsompiu hen lang. Tunin kasopi ho hen lang, insung mite ho jouse dinga hiche Bible chang hi Pathen in eipanpi nau. Kicha hih in itiuvin. Ajeh chu aman eiumpiuvin. Ilungthoi lou diu ahi, ajeh chu ama i Pathen u ahin, eihatsah jing diu ahin, agaljona khutjet lama chu, galjona eipeh diu ahi ti hi tuni kasopi ho jouse kaga tilkhou nom in. Amen. Eihon jong, mi khat in, eihon thil gou manlu khat tulai gou itile sum hi ahi jengin. Hiche sum hi nei u hitin hileu hen. Sum chu koi ipeh diu ham. Itahsan lou pau chu ipeh jong ipeh lou diu. Itahsan lou ho chu sum jong ipeh lou diu, chutale. Itahsan nau dungjuia chu sum itampeh diu ham, ilhompeh diu ham. Hiche chu kingam ahin. Chapang khat chu 10,000 koimachan ipeh lou diu hin. 10 ham, 50 ham bou ipeh diu hin. Tale insung mi sopi loi le gol jong ikom uva sum thum ahung ahile. Adinmun ivet diu, eisah jou ding ham, tahsan mi hinam. Hichea chu ivet diu, hiche dungjuia chu. 50 ipeh diu, 50,000 ipeh diu ham, 1,000 ipeh diu ham, 20,000, 1,00,000 ipeh diu ham. Angaichat dungjuia, eihon ama itahsan dungjuia chu, hiche chu ipeh diu hin. Hiche chu ahi ahile, tuni jong hin eiho hi, Pathen in eihin vet uva ahile. Atahsan thei. Amanu hi, amapa hi, amau insung hi, itobang cha kapeh le, tia hi, atahsanna einei jeh uva, tunia hi ichateu hitia hi Pathen in eipeh u ahi ti hi kaseidoh nom in. Ajeh chu, koi hijongle, ching u hitin, lhasam u hitin, han u hitin, mithei u hitin, itobang dinmun hijongleu hen, Pathen sem ihi soh kei uvin. Pathen lim le mel pu ihi soh kei uvin. Hichena hin, Pathen in nang le kei eivetna hile, amanu, amapa hi, hitobang chanu, chapa peng kating hileng, tia hi tahsanna einei jeh uva, insunga cha le nao sin dinga hiti hi eipeh u ahi ti hi, ikilah diuvin kadei, kahin tilkhou nom soh kei in. Ajeh chu, eiho mihem in bon, koi mihem jong ihet lou u, mi ahina ichan geiya jong ihet lou u ahin. Hichea bon chu eihon, hichea bon chu eihon mi itahsan diu le itahsan lou diu ilhen uva ahile, Pathen in nang le kei isunggil ahe soh kei in. Tuni jong hin ko isung ipo ima jouse eihe Pathen chun nang le kei eivetna ahile, eison jou eitahsan jeh a agouching dinga ichateu, inaoteu, alhasam eipeh u ahi ti hi ikilah diuvin kadei soh kei in. Ajeh chu Pathen in eingansena nauva hi, ama hin hitobang hi peleng, icha kona chu ipi ahin tohdoh ding ham ti chu ahin. Ahile aban hin, seinom kit khat chu ipi ham tile, Jonah mitchopa ho. Aneo a pat a mitcho ahin. Mihon, anu chonset jeh ham, apa chonset jeh ham tin. Pakai Jesu thudoh anei uvin. Ahin Pakai Jesun donbutna chu ipi asei em? Ama hi anu chonset jeh jong hipon, apa chonset jeh jong hipon, ama chonsetna jeh jong hipon. Ahin Pathen loupi kiphonna dinga hiche soh ahi. Tunin jong ichateu, inaoteu ivet uva ahile, mi toh abah lou nau kom, mi toh alhing louna a ilhahsam nau, ilunggel lungnopmona ding tamtah um ding ahin. Ahivangin hiche ho hi, Pathen in ihatmo nalai tah uva Pathen hatna imu uva, ilhahsam nalai tah uva Pathen hatna, lhin jouna, ilhinlel nauva Pathen lhinna, igenthei nauva Pathen thilbol theina, athatna, imudoh theina diuva, ahatmo alhasam hi ito jiu hi. Hiche lai insunga igenthei nau lai tah hin, Pathen loupina le Pathen thahatna imudoh theina diuvin, eiho jong Pathen a akilhan u hitin, ichateu, inaoteu, isopi ho jouse jong Pathen a lhan leu hen. Hichea kona hi eihon ikigelsena, ahiti poi, akhati poi, alhing jou poi, kacha mi toh abang poi, ahiloule kacha hiti thei poi tia igel nau lai tah, lhinglel a imu nau, alhasam a imu nau lai tah chu Pathen loupina imudoh diu ahin. Tuni hin kasopi ho jouse, insung mite ho jouse katilkhou nomna le katem nomna chu ipi ham itile, ichateu alhasam e ti hi jachatpi pou hitin. Eiho kisemthu jong hipon, eiho bolthu jong hipon. Ahin Pathen in eivet uva ahile, ama hi tabang kapeh le, ama hi tabang pe leng, ichan geiya hin puihoi ding ham, ichan geiya hin puithei ding ham ti chu eitahsan jeh uva ichateu hiti hi eipeh u ahin, hijeh hin. Hiche lai tah hin, alhahsamna lhinlel nai lai tah Pathen khona ipehdoh uva le, Pathen loupina imu diu ahin. Abanin, Pathen in genthei lengvai, meithai chaga genthei lengvai ho hi Bible sung pumpia hin ivetna ahile Pathen in hiche ho hi akhohsah penpen ahi. Hiche chu ivetna ahile, alhasam a igel ho hi Pathen a dinga mi mantam pen cheh ahi ti hi akimu in. Hijeh hin, nang le kei in mihem vetvet dingin, aching pen, amelhoi pen, ahao pen, abol thei pen chu mi mantam in imu uvin. Ahivangin Pathen a dingin vang alhasam penpen ho, mi noinung penpen, mi notthap um penpen ho hi Pathen a dingin mi mantam pen cheh ahi. Hijeh hin, ivetna ahile, nang le kei hi mo mi hipoi. Pathen gou lah a jong gou mantam pen, gou manlu pen cheh ching ihiuve ti hi ikigeldoh diuvin kadeisah in. Hijeh hin, Pathen gou ichin nau, ichateu, inaoteu, isopiu adang dam um nante. Hijongle, hiche ho jouse sanga achungnung jo le alu jo, Pathen a dinga, Pathen mitvetna dinga alu jo, amantam jo, ichateu hita. Eiho mitvetna dinga alhasam, ahoi, alhinglel ho hi Pathen a dinga gou manlu jo ahi jeh in. Hiche Pathen gou a amanlu jo, athupi jo ichin nauva hi, Pathen kom nasatah a ibel lou uva le, hiche manlu tah chu eiho thahatna maimai a isona, thahatna maimai a ikisonga ichin got uva ahile, ichin jou lou diu ahin, hijeh hin. Pathen gou manlu tah ichin nauva hin, Pathen kom nasatah a ibel u angaijin. Manlhom ho kati le, mihem a dingin mantam jongle Pathen a dinga nang le kei sanga amaho mantam tah, Pathen ngailutna sang jo chang ahi jeh un. Amaho dinga hi, amaho Pathen gou ichin nauva hi, Pathen kom nasatah a ibel diuvin, Pathen a kilhan u hitin, Pathen kom bel jing u hitin. Genthei nau hiche a kona hi, Pathen loupina a kiphonna ahithei a, Pathen loupina miten amu a, eihon jong Pathen phatna isem nau ahithei na din, pan lau hite ti chu. I insung mite ho jouse, iga kitilkhou nom nau hen lang, Pathen in naote ho jouse jong phatthei boh intin, eiho jouse jong phatthei eiboh intin, damna le thahatna, lungthim chihna eipeu hen ti chu, iga seinom hen lang, kei phat man hi.